see intervjuu on vist aasta intervjuu selles suhtes. Ma tahan seda vlogi alustada ühe väga suure probleemiga, mis on vaja ära fiksida. Te ilmselt olete aru saanud, et väga palju asju tuleb niimoodi väljas poolt meie maja sisse. Ka nagu teeme rohkem selles. Ma vahepeal siis ei saa aru, mida ma räägin. Mis ma siin öelda tahan on see, et ma lähen järgmisele pakile järgi ja ma ei tea, mis seal on sees. Kas on järgmine PR-pakk või midagi, mida ma olen tellinud. Selle koroonaga on tellimuste nagu kohal jõudmised ka nii pikale läinud, et tihti peale, kui ma midagi tellin, ma unustan ära, et ma midagi üldsegi tellisin. Sops. Tädi tab olla ajada. Ja jällegi tulevad ka vanad probleemid taga. Juba tuli mingi härra mulle rääkida, sul on väga suur kaamera. Nüüd aga koju lähen vaatame, mis siin sees on. Nüüd värvid enne pantaloonest. Tjau! Ei pane mingit plurri peale, las inimesed naudivad. Nad saavad täpselt sama palju keha näha sinu Instagramist ka anyway. No, äkki on sulle vä? Äkki on sulle lõpuks ka midagi saadetud teile vä? No. Tee! CBD! Oh, see on CBDD vä? I'm so high! Ja sellest ei saa haida. Et suured tänud, Organia. Hey there, good morning, you're doing great. Muidugi, kus teadsite, et mul nii hästi läheb? Sest ma tahangi rääkida, et nagu PR-pakkidega tulebki kaasa nagu sellised asju ka, mis on hästi toredad. Aga me ei viskagi neid ära, me annamegi neid ära, aga nagu tihti peale tahaks endale ka jätta. Ja nüüd ma räägin sellest probleemist, kuhu ma selle kõige asjaga jõuda tahtsin. Meil on lihtsalt nagu konstantselt nagu kõik kapid asju täis. Meil on riideid nii palju, et nad ei mahu ära kuhugile. No sest nagu kaamera on ka niisama seidab siin. No näed, see on võtta kui tore on ju. Nii et asi, millega ma tahaks täna terve päeva tegeleda, on decluttering. Kuidas on eesti keeles see sõna? Mis see sõna eesti keeles on? Koristamine? See ei ole ka koristamine selles mõttes, et nagu selle koristamise juures on üks nagu natukene nõme asi ka. Või nagu ükskõik, kus me midagi nagu tõstama asju ümber, Pella läheb alati paanikasse, sest ta arvab, et me läheme kuhugile minema. Mis sest, et ta tuleb alati kaasa, on tema jaoks alati suur paanika, kui asju tõstetakse ümber ringi. Võt. Ma ei teagi, kus kohast nüüd üldsegi alustada. Vaadake, mul on nükkene tore suhe Soniga. Liina on Soni all, laulab nendega seal on ju. Kasutan Soni kaameraid. Saadavad nad vahepeal mulle vaata sellised asju ka. Puldi järgi tunned täna on ju. Ma räägin PlayStation 5-st. Nüüd aga. Nad saatsid mulle eelmine aasta PlayStation 4. See on esimene asi, mille me nüüd nagu decluttering. Me ei viska seda ära, vaid anname ühele teist ära. Kommenteeri midagi vahvat alla kommentaarides, et ma teaksin, et sa huvitud sellest loosist. Ära lihtsalt niisama kirjuta, et osalen loosis. Võid kirjuta midagi muud ka sinna. Randomized pickeriga valin välja ühe kommenteerija, kes siis tõesti saab selle... Ja halloo! Täiesti pekkis ja juba tuleb järgmine pakikene. Liina, mis see kord tuleb? Ma ei tea, ma olen teinud täna filmi. Palun. Pudingut on teresaatis, issad jumal küll, out mango. Kohvi peale meile piima. Oh my god, uutis see transferi, see võib päris hea olla, mul meeldi transferi asjad. Pane selle külm ära, peame välja ära minema. Nii lahi! Oh my god, me saame teha DIY jäätest sul vlogis. Pari. Ma shake'i seda, kus see kamera on. Paparazzo kusagid nurgad, aga vaatasimegi, miks mul Pella on. No jah, vaata, ongi shopping paparazzo sinna. Ma just rääkisin, et me peame siin võtma ja asjadest lahti saama ja sa tuled koju. Kui mul on ainult üks kontsaking alles, ma ei saa minna peole ühe kontsakingaga, mul on probleem. See ei ole normaalne, kus see kadund on? Äkki tuleb välja kuskilt veel. Ma teadsin seda! Nii palju puid alla paned selles vlogis, ma ei appreciate seda ja mina ei räägi sinuga niimoodi. Okei. Kuule, ma ei appreciate, et sa vlogid, aga ma pean vetsu minema. Viis. Ta on nii rahul. Sa tarud, ta ei ole mitte... See ei ole reklaam. Aga Tangle teaseri, pet teaser. Mitte nagu ükski hari ei ole Pellale nii väga meeldinud. Ta on tavaliselt mingi... Okei, ma lähen ära.
Jah, näed, oh, teen mul veel, okei, teen veel. Kurat, sellise reklaami eest peaks küll raha saama, mul on nagu isegi kurb seda sisse. Ma ei saa seda sisse panna, sest kõik arvad, et see on mingi rõve reklaam. Siit ka küsimus, kas ma peaksin jätma nagu vlogidesse sisse jätmata neid PR-pakke, mis meile saadetakse? Sest ilmselgelt see on see, see nende eesmärk ongi, et me nagu võibolla, et mööda minnes keegi minusugune loll proovib neid ja siis teeb tasuta reklaami on. Ma küsin sinu käest ja terve rahva käest. Või küsimus on, kas teil on ka lõbus tegelikult, et kui me saame mingisuguseid vahvaid asju koos, siis me proovime neid vaatama, kuidas nad töötavad. Ja teile pakub see meelelaudust või see on teie jaoks mingi, ah, ta jälle üritab meile midagi maha müüa. See on juhu käse nüüd on siis. Vaata teda. Bella on meil ilusti strapped in. Jaa, on ju näed. Siin on karabiniga meil. Tal on kõik asjad omal olemas. Nüüd sa istud niimoodi süles, oled tubli koer on ju. Mis sa näed seal väljas? Mis seal väljas on? Kes seal on? Vaata! Kes seal on, Bella? No Liina, mis sa tegid? Juba sa otsid suutsid ära hirmutada naise. Sina hirmutsid. Mina hirmutanud. Ma hakkasin jälle küsima liiga palju küsimusi, siis teile mingi oodake natukene. Raske on kuulda vahepeal, nagu ma ei taha, teid kõikid on aknad ka lahti, ma ei taha karjuda mingi BTS jäine palm. Kuidas me üldse jõudsime siia, me hakkasime teie klatterima ja nüüd me kuulid oleme Mäkis sööma, siis et purkse. Tead, elu on seiklus ja mina olen siin, et seigelda. Teile on elustatud. Kui pungi saime, ma saan peruk. On küll näed, siin on BTS kirjas. Voh, näe. Wow. BTS nugerid, tavalised nugerid näevad sellised välja. On neil vahet üldse vä? Ma mõtlesin, et BTS nugetid on ikka teissugused natukene. Näe, need on erilised siis. Ai, kõige ei taha minust ka. See sweet chili on täpselt selline, nagu sa arvatud. Piimatooted siin ei ole sees. Kahun. Mulle... Okei, see on väga hea. See kahunikaste on mida muun. Ta maitseb nagu sinep ja mingi asi veel. Nad võiksid siis öelda, et BTS-i kastmed on üleüldin elamus. BTS is it worth it. Kastme pärast selle kahunikaste on väga worth it. Ma olen tükkaga tegelikult planeerinud, et ma tahaks tegelikult reviewda kõiki Eesti muusikute tooteid, mis on välja tulnud. Te võite kommentaarides anda märki, mida tahate ma proovin. Alates kuradi jäätistest kuni tupsudeni välja. Kõik jutud, kõik asjad proovime ära. Hei, siin on live reaction. Lõkke ja praksub meil, meri kohise. Miks? Ma panen pildi kotti kohe. See on fucking bad. Ei põtta, piit on sulle... Aga koit on mida, sa oled see piitus. Vaata leida. Ma ammun melustunud puudust. See polegi meem enam. Siit saaks, see on see. See ma saime aru, et see on actually catchy lugu. Teate, kes produs või? Noh. Karl-Ander Reismann. Ta on on the way to ilmatüdruk, joo. Ta ongi ilmatüdruk. Ta ongi ilmatüdruk, või? Aa, no muidugi, miks sa muidu ilmast räägib ja mingi selpidest? Issand, jumal küll! Kui sa koplist lähed Pärnusse, mis sa ka... Koplist läheb täna Pärnu. Sot 50 sees on veidi hirmus. Pärnu läheks. Kehtna vallas on Eesti esimene indiana kora, ona, tüve ja kolle. 12 inimest ja lähikontakseid on 36. Aga vähemalt said kätke selle. Said, see niikuinii läheb läheb. Kui see on Kehnus, mida kuus edasi saab sul minna? Kehtnas käib ka buss Tallinnasse! Ah, sorry, Kehna, mitte Kehnu, sorry. Mine. Tahab, ma palju seal realtime autotooni peale või? How long will it last? Äkki tasu pead Trissiga enam nii kuri olla? Ja kus selle peab suht taha panema, kuna mul läheb nagu kitsaks saad? Mul on 7 Gucci veed, aga püksid ikka madalal. Ei, ikka madalal. Ikka ma... Rosa Chevy minu kruiseer ja... Ikka madalal. Ikka madalal. Palun teile miksi ja minu uuel see on... Ma kaldun arvama, et te pole isegi täheldanud võibolla, et ma olen kaamerat vahetanud, aga nüüd ma olen siin, selles kohas, kust ma sain oma uue kaamera. Näiteks te näete, seal on see Sony Center.
ja me oleme siin kord tagasi, et teha üks väga valus ost minu jaoks. Nimelt ma olen ainult saanud kasutada 80% selle kaamera jõudlusest, sest mul pole õiget SD-kaarti. Ja see õige SD-kaart maksab 3 sotti põhimõtteliselt, nii et teie jaoks. Väga norm, mul oli terve aeg mikker väljas. F**k me. Ma olen nagu Casey naistet, kes ei saa enam mitte millegi hakkama. No jah, ma olengi ju nükkene kopikättal alati olnud. Linnale saadeti siis 10. juuni kutse ja 10. juunil oli ka siis RSVP aeg. Ehk kroonika. Me oleme teise järgulised. Mida see tähendab? Linna oli veel nomineeritud kalkselt. Kuidas te saite ära unustada sellise asja? Tegelikult samas, ma saan väga hästi aru ka, meil just hetk tagasi tulime välja pandeemiast ja võibolla, et ei olnudki nagu võimalus üldse midagi teha ja nüüd on võimalus asju teha, siis me oleme mingi, no nii, miks hakkame pinguele? Ei, väga tore, et kutsusid, aitäh. Me oleme ennast väga valmis selleks pannud, sest et me pole tükka aega saanud kuskil käia, midagi teha, sellepärast kohe te näete neid outfitte. Siii, hopsi, topsi. Võtame eilsega natukene kokku. Mul oli nii lõbus, et ma unustasin seal koha peal süüa, mul oli nii tore näha kõiki tuttavaid. Ja seal kohal ma sain ka aru, et ma ei oska enam sotsiaalsetes olukordades toimetada. Mida ma sellel silmas pean on see, et kuidas inimestega suhelda see suhtlemine läks kuidagi moodi nagu kahtlaselt nagu veidralt mul. Ja ma tunnen ennast natukene halvasti tänasel hommikul. Mitte sellepärast, kuidas ma teiste inimestega suhtlesin, vaid hoopis sellepärast, kuidas ma meediaga suhtlesin. Seal oli üks hästi tore Delfi ajakirjanik küsis meie pulmade kohta. Mul ei olnud mitte mingisugust filtrit ja ma ütlesin talle nagu natuke liigu üleolevalt. Siiani nagu põen sellepärast. Ma olen mitte kunagi rääkinud nagu nendest asjadest, kuidas ma põen mingid asju, aga ma viimasele mõtlesin, et nagu mis ikka. Ma olen see, kes ma olen ja ma põen neid asju niimoodi nagu ma põen. Ma võtan kontsad ära, siis me võime